ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទូទាំងអ្នកជនដែលកំពុងទស្សនាការផ្សាយតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអប់រំស្វាគមន៍លោកអ្នកសប្តាហ៍ថ្មីមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងជាមួយនឹងប្រធានបទថ្មីយុវជននិងការចូលរួមជាមួយនឹងការសិក្សាអំពីសិល្បៈថាតើយុវជននៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់មានចំណាប់អារម្មណ៍ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការសិក្សាទៅលើទម្រង់សិល្បៈមិនថាទៅទម្រង់សិល្បៈបំលេងឬក៏ទម្រង់សិល្បៈគ
nâng bộ đó là thọ bây giờ kỳ khai từ càng phụ cốt ca sạc xa của bạn dần nà nút nâng trong sắp đá này dương dương lương dương mà bị phía xá đòi xa tài dương tư tài bệnh chọc thật là từ đọc bí ôn bộ ôn khá có trong bản tố khá sạc xa từ lương dùm đi nhạc khá có trong bản tố khá sạc xa từ lứa sẽ là bạn rưu có từ lứa dùm đi nhạc bây giờ đã phụ cốt trong tổ tám trong nóng trong nội trận bọn phụ cốt nâng trong sắp đá này dương bàn chơi vì không mình mở rụp một bí sạc lại cam chia đại bộ ôn của môn khả lệch mũi đã tương tại bạc thông mấy cứ vẹp bọn tình nâng khả lệch mũi chung thật ska khả lệch ska cứ chứ khả lệch mũi đã bằng hạt mũi riêng từ lưu tụ cụp tùm rũng mình thả tại băm, mình thả tại plên hay nơi bị tùm rũng thì chả lãn tiết nơi khả nông khả lệch mũi đi cũng ở tương rung chăm dũ chụp ôn phô rung sạp ở đàn đi chứ biểu xú bắt hình xú sọc sổ bái sọc sổ bái thông bà hay giang nát đại bà chụp bọn thì sạch chăm tìm mà này bạn chỉ bán nên chăn tim mũi là được không? Chăn tim mũi. Bạn. Có thể bạn tạm đăng đôi bé cái áo đôi chia màu pi sờ lạp xe hay có thọc đặc sản nhiều đại thời. Bạn bạn. Bạn bạn bạn. Ở con này nó luôn từ cạnh bộ phận bảo dưỡng này bạn score. Bạn chuẩn bị số bộ phận đó khi ấy chúng bạn mua mẹ sự thiên đất chia sa sờ lạp trên này phần đất này score trên lại cam chia. Sờ lạp trên này phần đất nâng bao vuông được chọn tí cho chọn đặc thà tá kê phải đến ấy cái lá đã được nâng. สำหรับศิลาศิลปะชั้นในประเทศเมียนจำนวนจราบองปัตย์โปรตุเลศิลปะโดยเฉพาะเมียนภายในระบำปัตย์ระบำนั้นยังใจจีใจจีภายในจราจรเทียบบองโดยเฉพาะระบำโบราณระบำปุ๋ยนี้ระบำซาสมัยได้แก่ฮาธาระบำประจำประเทศบองบ่าให้โดยเฉพาะคางดนตรีเมียนโดยเฉพาะเปียโนเมียนโดยเฉพาะกีตาร์ภายในไอ้เซ็งเซ็งได้แต่ต้องจมูกน้องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีบ้างบ่าให้เมียนไพ่ละเข้าในเช่นละเข้าบัสซ่าละเข้าจีเก้ให้นางไตนิปนละเข้าเมียนไตนิปนเพลย์เซ็งเซ็งใจตามภายในเซ็งเซ็งเดียดจังบ้างบ่าทบจับอารมณ์ด้วยก็สมกอดได้ถ้าอยู่จนบ่อยยืนในเปย์ปัจจุบันกอดยอการตุ่มจมเนยบอกลุนปีการสักแสงปูกอดเงี่ยหมอกจับอารมณ์แต่เลยวิสัยอ่อนตึงหนึ่งจับอารมณ์ได้จะประมาณบองพิชานกอดตำเนยไปการศึกษากอดเบอร์ตามยมเมื่อเครื่องกอดจะประมาณตะเลิบในโดนไตรชานมองบ้านจะประมาณทัตตาภายในโดนไตรดีกว่าภายในศิลปะอ่อนถึงนี้วิจุอีคลาสแบบยูจนบ่อยยืนเบอร์สำหรับอารมณ์บ่อยยมมองการโยกเคยนี่การโยกเคยบ่อยยมศิลปะโดยเฉพาะเบอร์ทางภายในศิลปะโดนไตรมุ่งเจ้ามองไปแต่กอดเป็นแต่กอดอุติอธากอดตำแหน่งการศึกษาหรือกอดสเตรย์ยังกอดอายเลงกำหนดอารมณ์ครุ่นอารมณ์ครุ่นบอกกอดดำใบรำไส้อารมณ์สเตรย์นั่งจังตาบองบ่าให้บริษัทเชียร์ตะเลือกภายในบ่อปทอโบราณบ่อเยิ้งคืออาช่วยเลือกสตุยบ่าอาช่วยเลือกสตุยบ่อปทอโบราณเยิ้งมาภายในเทียดได้บ่าบ่าสเก็ตคือท่าสะเหียนเฉินเต้นตะเลือกขลักมวยนั่งเป็นปัจจุบันนั่นไงจานบองจานจานจานโคซ้ำได้มันตามันจานนะปนตาอาจตัวโยตัวโยบานบ้านอาจจะมีชุดบ้านนี้บรรจับมาปีศาลานะได้ให้สกนัดในคางนัดได้ป้าเราบอกสกนัดบอกย่อมในคางใครกระดาษเลยให้ย่อมประจับการศึกษามาปีศาลามัดชมวิจัดศิลปะบ้างบ้านมาประจับหนุ่มประจับยังไม่ได้เป็นยังมาเรียนต่อหนึ่งดีhay đấy bạn chỉ chơi yoga hiện to đòi miền cả đô sờ là bà ta cũng đặt bảo nhóm bò nhóm trăng là nè tha trăng đang ở vây để thăm mây em pi trăng đang ở vây để thăm mây phần tái tại tông đang chụp nĩ bảo nhóm trà từ đài bà mà ca sực xa từ lời chụp nĩ vậy dù thà tá bà chụp bón lúc chụp nĩ khi lạ đại đại dương sực xa thì cứ dương ác chế vẽ bón đường vì ca nhóm hiện thân ạ càng khóm lắm nhôm hiền là này là khâu mà bạn này là khâu còn tay nhôm mà hiền là sờ cào chơi lại cầm chiến ấy nhôm mà hiền
phải tay nịp bút là khao nó đó chân bạn tay nịp bút là khao nó ấy kia đà vì mình là khao giấy mình là khao và sao mình là khao ấy tiệt đấy thằng nhóm miến là khao gì kê bằng nó là khao gì kê bạn là khao gì kê bạn chắc bảo lắm á nhóm trong đang bỏ miến lùm ất bẹp bọn tình đang ca kê hai tha là khao gì kê mong cái tay nịp bút là khao gì kê nó cái tay nịp bút mà chờ vì ở copy ấy là khao xem xem thì bọn tay còn tao vì là cái này tha miến tùm rộng khó khăn nha bạn ở thì tha là khao gì kê vì miền ấy sống qua sống ra vì mua chẳng tới là khăn bà sát miền ấy sống qua là biệt là khăn bà sát xem xây chẳng tới bà hai dương ở tay này bôn tất tẹt tôn ở vì là nạ tha ở vì bẹp bôn cho mỗi nơi tầm rộng bà dương bạn chẳng là khăn gì kê à là nạ sống qua vì sống khăn ấy kê tới đài tàng kỳ đường plên tàng ca sĩ bé tàng tùm rộng ấy na mùi đài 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 cái thắng mới rất đăng thà vì chưa tùm rộng là khăn gì kê tại mặt đồng tầm rung là khăn gì kế với đại sủng co là dương score chút ba thôi một phần nó cứ score gì kế ngày mà bà score gì kế hay miền tro miền sầm liệu bẩm pẹ sầm liệu bẩm pẹ bài là khăn gì kế đang tạm đồng mà bà bài pẹ pon từ đường hướng đường tiệt là khăn gì kế kế sầm đại từ tam sát dương đôi là khăn bà sát đại ớt rồi coi dạng mạch đại đôi khi nè bông đôi khi nè có vận tải tầm rộng khó khăn đôi nhóm bạn bị chạy bông chứ thà tầm rộng khó khăn nè đôi chiều tia họ tha chấm riêng là khăn gì kế bài là khăn gì kế xén chấm riêng là khăn mà sát bài là khăn mà sát xén bạn còn là thà bữa sáng gì đường ấy cứ tầm mũi để dương dọc đường bộ ran cho mà thôi cả sầm đai là bạn tái có dương miệt ca chuyện rồi có tầm rộng này cả sầm sắp đây ấy cứ việc khó khăn nhé từ tam tùm rồng là khao đi mùi đi mùi bạn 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 chốt sớm đẹp sớm mai chật vừng là khao gì cái cầm nát sớm mai chật đại ớt phụ thai chi tu tới khi nào tùm rồng sẽ là bạn mai chuẩn luôn cái cầm nát sớm mai chật nên phải tạo những đấng đối thờ tha rập bầm chuẩn bộ ấy cái sớm mai chật cái thời mà nẹ chốt sớm đẹp là khao gì cái sớm đẹp là khao gì cái bằng sớm đẹp sớm mai chật cứ mình chụp ba mình ba ưu tiên là sai tam sạch đường bỏ bà sạch đường khác cô mình nói trang sạch đường khác cô mình nói tin chẳng tới bỏ bạn các bạn tới ở du lịch chung bảo dương này pepa chợ bón đi nẹt khác cô ở sâu chỉ giờ chợ tục đại từ lứa sản lập bạc bộ ràn bảo dương bộ màn thế để vợ phụ quận nên miền cam về vô là mạch đài là pe là du lịch chung bảo dương quận nghĩa từ control từ lứa sản lập bạc bạc cai bờ tây chốn quận ở sâu chỉ chạm arom từ lứa sản lập bạc bạc bộ ràn ba tam của nó nhóm bọn à mình tha cọt mình bắt đầu cọt tha đặt cọt tới chạm bờ rắm sờ lấp bạn và chạm bờ tê chả ăn pt vận tải cọt sờ lạnh cọt cho chết cọt cho tất tới vận tải sầm khán xong complete nơi vò bờ thô bờ rắn bọc mai giềng bọn ba bờ sân chỉ ai có xoay nhiều khá khá bờ mình bán chả ăn có bán tích tuổi bán khá khá đây bọn ba mùi tiệt bao buộc cơ chó chùm nín chờn mình tên đại sợ đột tế chứ có chắp ở rằm riêng hát ấy bạn chỉ chắp ở rằm từ riêng bẹp quan tình đang kẻ tha sợ đặt một thức đuôi bẹp quan tình là khao chờn chiêng bạn mất bạn tên riêng chùm nín mùi ní hói đăng thế tha ca riêng chùm nín mùi nước thời ca ý kế và đại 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 kẻ tha chỉ cô lốt ra chỉ cô thông là nông ca sạc xa hãy sự đẹp tiếp xa với nhận mệt đại bơ ở rằm bỏ nhóm bông sau đó tiếp xa dương ở nơi bờ tây dương ở sơn màn thì ở sơn miền màn này vẫn té đôi xa từ chợ sờ lánh hay ở trong thay được xa bọn trong thay được xa cái bị ca riêng chẳng là ta dùng chuẩn bờ dương còn ai thay được xa tùng rồng là khao gì kê là khao trung một phép tam giải kê đại bờ cái bị ca riêng đó là ca châu rùa bọn tụi quạ bạn bọn cái bị ca riêng dùng chuẩn bờ dương ai còn so là nạt tha bà sân chỉ miên ca sầm đài bà sân chỉ miên ca sầm đài bẻ pon chỉ mỗi năng và bà thọ bồ ràn dương cọt ai tới chỗ rùm tới sân à bàn chẳng là bông đôi chát miên ca sầm đài khác có chỗ tới sân à đôi sở đầy sầm đài khác có miên ca lộ sử bột chẳng tơ bông bàn chẳng chỉ ca lực thực chất chẳng ở dụ chuẩn bà dương cọt
miền ca châu rùm chỉ mùi dùng không bán chờ bạn bông bạn các bất sờ bọt đó nhưng sự kết khơi cả đã lúa cứ ắt lại thì ắt lại thì bông bạn thao trong thao chỉ sờ bọt con thì năng ngày bông thao chỉ sờ bọt con để con mưa phần trăm ở phía kia là sạp đá mưa bảy đồng phòng dù chôn thao nhưng bảo nhưng mà chân đốn đó nè bạn bạn đã về chẳng tới để thưa ở phụ quan ní hạ bề đôi chi bẩm bạ tập chặt nè đại quan chi sờ cái hai ta sờ bạ co sờ bạ cái ní thử lại bám cái hai chân thử gọi và sờ bạ co sờ bạ cái ní chẳng là thưa ở phụ quan bà sân bạc xa tới mình một lúc tích tuyết cũng có bạn bạn thực chất bà đọc bên cho tất vừa ai ca sạc xa bỏ sơ chỉ nón khối với các của quận phía chà là nà là tam đường đài sẽ bẻ bóng là hôn bà tôi đi thả ta nhưng dù đang ấy kia hai bẻ bóng tình đang sơ lập bạc lạc khao đi phòng đài xin lập nhóm tràn bóng cứ tràn mình tên bê đài bê tử bóng nhóm ở toàn khai chia sơ lập bạc có nhóm ở thợ mơ lục khu nè khu quạt sầm đáy nhóm ở rộng bảo nhóm sền về đại nhóm châu ban sắc xa phố ở rộng bảo nhóm sền tha phố bờ sân chỉ tam dương tê sơn á mẹ rộng tha sao là bạn bộ rán hình trắng này ta phân năng này ta đã là bế là châu ban châu sắc xa luôn anh ban miền tha ban mẹ rộng tha chả ăn miền tiền bà chả ăn bế là đây dương chia sẻ là bạn có được coi dương đại hiến nó có ở toàn ở đây bông sai nhiều ở toàn ở đây trai nước sầm đại từ lời ấy kia đây ưu tiên họ tha bờ sân chia ở lấy sầm đại từ lời là khao những cái mua cho bông bớt tìm riêng trai ca sầm đại mình mẹ chết ta sầm đại thì miền có bốn miền khá tâm trời bông bà hơi sầm bơi ta bớt tìm riêng ca lực đại sầm lấy cô tam năng này vì bạ tràn bạn chẳng bao giờ để sợ đại quạt trong sắc xa từ lời phải nâng thật tá vụ quạt cua tại miền ấy kia là đại được có mua được than cứ được bảo vụ quạt đó thật tá cua thở thường mặt đại mua được than cứ bảo quạt thì mỗi cứ nị say bảo nị say là thà nhảy chấm thất đong bảo quạt bị gầm nát chẳng là bảo hay chất đại sờ lành bà nâng tới là thà cắt bẩn thoi cọt cọt riêng tới chạp bàn bông ờ nó bên đấy cọt miền thì sai rồi còn miền đóng chi tu tới mình tha tại play sờ lập bát bám này cướp play tầng ó nó bên đấy dương miền đóng cứ dương chạp bàn này bàn đôi thời rằng để hiện thương mà tàu thưa lán bởi dương miền đóng trăng thưa có riêng chạp chạy đôi khi này bà đôi khi này tại bờ sân chỉ dương ăn miền đóng thế cứ từ một thời khởi vì nay là phần rằng từ một cùng mỗi thời khởi cùng cài bắt chậm bón từ tại năm thì mùi tế có phải tác năm thì mùi này nâng kia về đến cái lạ này foundation gì đôi cái thòm ra còn là tha dương bật thay một chùm nến bảo dương bông bạn bật thay một chùm nến bảo dương nằm bay ở dương miền cứ bật thay một tiệt chẳng nào bông bạn hay mối thiết miên là vậy trong gì để can dùng chuẩn bỏ dướng ao phụ quạt cái hai thà nẹt đại quạt tiêm sẹp châu hiền chìm đi đôi chi và ổn thà thà phụ quạt cô tại tiêm nơi thân ạ vật chi lấy nhá nẹt đại quạt ban châu hiền nơi sờ là bạn tăng vị thân ạ tìm mùi mà tê và thà quạt từ cho thà là pi làm chi lấy quạt trăng mùi hiền thà thà phụ quạt cô tại miên ấy kì là đây bạn bông ở đôi nhâm chìm hiểu bông chẳng cứ còn là dương miền để say hay chất sờ lạnh tới phần năng này bông còn là tha dương chạp bán năng năng dù bà mối tiết bộ ai đừng bộ rôm pì tên của sao bà con đôi chia để khác còn cho hiểu là khao chứ ai bộ rôm chưa muốn xử lý bà phụ con đã được coi rằng mệt đây năng đôi khi bông vì phố là khao dương đang xẻ với miền cái lạnh khác chiến miền cái lạnh khác ai chẳng cái này bông bạn chẳng dân thờ ca xâm lệnh gọt đài bà mặt ban lõ cô xóm ai cho tôi được bàn này một bàn và tác bà sân là dân chọn lại là o mỗ nó hiện chụp điện nữa là tác dân cô thể hiện mệnh vĩnh bởi dân chọn lại là o tam đấng chụp điện ní đôi chị này khác có châu tao bị khá tìm mũi rồi chắp bắt đầu bởi vì phía này là bàm vĩnh ủ tòa này là bàm vĩnh cứ chắp bắt đầu tao bị khám mê màu trong bình dân cái thai chọn bụt hát luôn rồi còn nè đại chi bị đá bị đá cho anh côn bỏ quát đo từ lời khang nâng món thật tác cua bị chôn côn từ hiện không còn mình đặt na rồi có chắc đang bị phê nè mọt này ba sân chia xâm đạp
phone ôn tôi tốt anh nắng nhôm ở cột thể hiện pi pi đàm bạn bờ sân chia ở vùng mà đái trong ở cột tâm nô thực hành nặng và bản tái bờ sân chỉ cột thông hái cột anh mô hiện bạn đôi khi nên nơi sự cầu chia lại cầm chia dưỡng cô miên lúc hồ nữa cố sơ tra cha để cột miên bọt vì sao chỉ dùi chứ nằm và chẳng cột ai chui cột ai bột dương ở chạp chạp ban trong dịa biết khay đẹp không và về chắc anh nhìn vào thà bản thân như vừa chung quạt tập tối tới vì nghe xuôi được nông cạn là về được quạt thống cứ nghe nghe xuôi hiện bản bản cái buổi quạt tối quạt vậy chấm thất đại chương quạt tôn chiêng dương mình là thống bản chẳng dương về đại dương trong cạch đại trong phật đại phật chương quạt chương tới nghe xuôi dương mình là thống không bản bởi mình được thống như thật thà thật cà phê thì bản bản nè đại quạt ở sơn miền phía bắc mất tôi tạm nâng thì bà tạm nâng bông bà còn tái dương minh chúng tôi mua tiền bông bà sân chỉ dương ở trong sầm đen đôi co dương ở trong rom nói khôn ái dương ai chặt chúng đi mua tiền đôi nhóm trong bông à tay nippon tay nippon là khao tay nippon plain tay nippon bông ca rồi bám thắm mây bà bán được cái này do rằng là đây là trong niềm dương chỉ nè riêng là khao hơi nè nippon sầm mây thắm mây mà chuẩn luôn quạt bám được là bao chỉ riêng là bao luôn đã đạp bình châu chỉ mùi nâng cái hai thà vào cái thò ấy chờn châu tự bảo chỉ bị bảo phụ quân rồi là mới đang là trong niềm như trên có chỉ nãy sẽ là bạn một ruột bạn bọn nó ở rắm bọn nhóm sờ bài chân mình tan bài pp đại cọt thôi bọn chỉ riêng bài sờ máy bài sờ máy thứ mấy mét bàn tay cọt bàn ly lâm mình châu cái này nơi sờ bạn bồ ran đôi chia ô bồ co bồ ran đôi chia âm viên chẳng cọt lý chú môi nâng tên tốt là dịp thiếp bà ràn chẳng sơ bài chất bông bạn sơ bài chất hai ở cổ trong phát đám tốt phụ quả thả bà sân chữ ách thuở biếp ní hơi bàn chẳng bông bạn bà tay bà thlop khơi như thế đài nhận ý bôn mà chẳng nốn dược sơ lập bạc không ai sẽ đạp bình chốt bà tay vì hạ bây đôi chìa chọn bà lệch bình thlop khơi bà nhà hàng nâng cạt làng đài ở đôi có dạng mệnh này bà kết lạc nhầm khơi nhá nâng tiktok ấy chẳng tới phụ quả cái thác cay rồi hốt đó bắt ở tầm rộng đài ở mức này và nó vô lưu chân mạch đài bà xâm lập nhóm bọn trong ai cót bình chồ bằng tái bê đài bình chồ nó xong ai cót sắc xa ở chỗ ba bà sắc xa ở chỗ ba môn nâng đạp bình chồ đầm bây cầm oi vì lại là thật đạp chồ tới vì bài tập xe nhá bộ bà tập xe nhá hình chẳng xong ai cót sắc xa vì ô tiêu thật trong đạp áp xả rá trong ai cót sắc xa pi áp sơn nó ở chỗ ba chẳng tha nhưng ai đã cả lấy năng bàn ọt nhưng ai phải trốn được lấy năng bàn ọt chẳng cái nào bông bà mùi tiệt đẹp quan tận đằng ca đi pon năng tiệt sáo nhiều bà vùng có chọn tí thì hai vị hiền từ lùng từ liền tí sau cái thanh này pon này pe pa chợ bón bờ tha cót xây từ lửa phong ấy mùi nhiều bà vùng có chọn từ lửa phong si chùm rử snai ha si chùm rử quạt thọt lửa cục tại vì đó là tái với ai pa po từ đó cái hai tha sừng cung đại ớt bắp bò từ đó cá cướp bắp cụ ma rồi có bắp bò từ đó và bắp thoa khmer đại ớt để bản thân chỉ không cả này đại quạt và thang quạt từ xe rương ấy đại miền chốt ấy riêng hà phía quạt đặt lửa cục tại mà đồng dây khá là nhất đấy thà ta không nghiêm nhưng chỉ có chỉ là từ xe mà rụp đại nhưng dù chẳng mạnh bền đại là nó bơ sầm rạp bơ tê xe nhưng mặt đằng thế còn tay sầm rạp bơ tê bò dương tại mà đó cứ đầm lại rồi bỏ sợi trái cứ buộc lăng mình tên bạn có buộc lăng mình tên chẳng xôm ai cốt bây giờ là cái lại năng lang vĩnh hai có xôm ai sổ nôm po đón lẽ tết sơn à bà bông xôm ai cốt tết sơn à đau miền ca bây giờ là bông bà ta cái nào bạn sắp sai trên tờ hỏi nè đại cốt miền trụ sập không đáy bên làm mềm mềm là không ai mềm mềm làm được chắc thì cần không ai có quạt mềm tủ sạp này bạn bạn chẳng cứ chắp chút chỉ định mềm tên không ai quạt chắp tủ bàn mềm tên và tại bậc khôn ông lại khan để dùng sạp sai tào với là o là o buộc quạt được tủ bàn là vậy đây là o tập lập bảo vệ đôi khi bạn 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 nhẹ tại background bảo vì không ăn cho room tối ta ca sạc xa nơi sờ là phụ mình chỉ sờ là bạn vì muốn riẹp về tùy vì tìm mũi thật tới thử thì còn mình đại về nè xâm lập chúng mình bảo nhóm chắp ปีถนัดที่ใบมาบองบ้านถนัดที่ใบรอดถนัดที่ดับปีบ่รอบเตอร์เวียโจบุ๋มบุญชนะมบุญชนะเป็นที่จริงเห็นไอ้กิ๊กขลาดได้
Pi từ bốn tam cầm lật bà dương bồng pi từ bốn dương miên viện sâu xa âm pi và vọt là khan gì kê chẳng tới miên sâu xa âm pi chùm riêng miên sâu xa âm pi khớp mạch miên sâu xa âm pi đầm na ca sầm đấy xem tam cầm lật dương lang mà đông mà thân nặng rồi mà thân nặng chẳng có nào mà bạn Bạn và đọc bình tới vì mà xã thường xã dân miền ca phát đầu rồi có miền ca update đẹp trong này vị trí ấy thamay trong này đăng ấy thamay chẳng tờ bạn bảo và các bạn bạn ấy mà chuẩn luôn phẩm bài các bạn rồi có các bạn kẻ hai tha các cô các bạn ấy xây xây đài nhẹ để có hiến gọi đăng ngay tha bạn hiện bảo rằng bạn mệnh mình bạn chắc anh gì mà tha vì tôi tới thông đối dân hiện thế tu từ đài bạn bảo bạn và có phải tác nên không lúc có dân riêng mình chẳng này đăng tu từ đối xa xa đối tây tiệt nơi thế nào rọ tây tiệt đối miền kia màu miền bạn và bạn của xa vô rằng mệnh đang được về để dân hiện từ lớp này nè nhưng giải tâm thọ phi từ bốn quạt ở trong anh nhóm châu đà thì còn ta đưa ra ta chất sản lãnh á bông bà bà đưa ra chất sản lãnh tới xong xong quạt chúng ta bà có thể châu hai cái châu tới vận tay thưa mày ở không prăng bà không prăng bông che ở cho ba từ bà bà bậc khăn ông lạc khăn mũi tiệt bẹp quan tận năng nơi để dương che che hai hát tác dương ai sầm đai nơi khăn ông lạc tiệt ở cái hát tha tầm rồng hoa ban khla khăn ông vị thi ấy ban khla bẹp quan tận năng ca sầm đai bao dương Sự là khao như cái mối bọn tầm rộng nắng dương ai đôi là khao mà xã đây dương ai tên lên tam khai đâm bay ai mà hạ chôn bọn bọn bạn tên xã đôi cái này hay miền cảm thì thông thông được chưa bẹp bọn cho mỗi nâng cửa xuống vào bờ thọ bò dương bà mà Mình là vậy trong dây tài can dư vụ chôn bỏ dưỡng đảm bây ở phụ quạt châu rùm được đồng ca ấn nâng châu rùm được nông ca kia hai tha dạy cái lấy chua tại mặt đón đảm bây ở phụ dưỡng của miền ca nghĩa hơi thưa ở sẽ là bạc khám án căn tài bập hồ và thay em tiết bẹp bọn thân lực không gì kì bạn bảo nhóm xôm xôn ông bò tư dù vị chốn mình ai có thơ vợ ấy chả ăn đấy bảo khoản là tha bờ sân chú miên cảm thấy không ca sống đây kẻ bọn chú môi nâng ở vòng thu họ bổ rán không ai bỏ dưỡng xôm ai có chui cho rô mà bán chả ăn bảo bà đảm bay lực thật chất viên mình khó chú môi nâng đà ra chùm riêng đà ra ếp xem tiết đấy bảo bờ sân chìa dân tôi sống đai nhưng tôi chiến miền nẹ còm trò chán miền nẹ một tia sản chán Cứ như bài chết. bạn ở rộng bảo dưỡng có tôi tam năng này bọn bà bờ sân chia tích có ở rộng bảo dưỡng tôi tam năng này bạn chân sông ta ở cột chuối chuối ở chuối ở chỗ rùm ở bàn chán Bè. bạn chuối chỗ rùm bàn chán hai mũi tiệt sông sản ổng bò tới dù vị chôn đại cột vừa clip clay clay ấy nằm Nâng năng này, nâng này, bà nâng bờ sân chia ai bà sân chỉ ai mình ai cọt ở cho riêng vẹt bình bôn cho nam đôi phụ nhóm của bạn này sầm khán thẩm vẹt lấy bầy khai và mỗi khai đầm bầy ai cọt đăng xoay vô lòng pi à đăng ca tay nịp bôn à à à bẹp bôn cho mỗi nâng short film ấy xem xe nâng á đà bồng đăng về miền cả lãnh khá về ở dương bàn vô tha cả lãnh khá dương ai đã nâng bàn ở về bẹp bôn cho mỗi nâng ca áo bồn bàn ở để chẳng nào bồng vì phụ ấy mày là đội bóng bàn miền tử sàn chẳng ta tụ sáp mền miền tam dương mình được thấu mề xong bài tập mình không khác là quạt miền này chẳng về đã quạt mưa tới quạt ai từ tụ ở đi bộ vì video để dương phần năng bóng bà hai nửa pe đài khơi bờ đà cả xuống che tạc cỏ hai nền đi pon rừng khơi ấy từ châu luôn là bởi thuộc cái sản nhà ta à rong bao nhiêu nhàng mệt đài được không đi trên đi pon mà rụp đá nè bà vòng à rằng bao nhóm cứ admin ấy còn là trong ở cột phai vô làm việc năng ở ban chữ ba ở ban chữ ra hẳn bảo bà tầm bây giờ pe là pe dương phải là video tới lực rõ tiết miền miền ca ở rôm nó không năng chữ ra hẳn tôi biết miền lần này là play miền ấy cái lên đây sau chữ ra bà mét bàn tay của miền ca ở rôm nó không năng này bà bà khơi miền pe mà chuẩn nuốn được bà vùng có chọn rất là dụng chuẩn bằng dương ở lấy của quạt chai phật bọc vụ quán có phía chớn từ lơ ca phật lật rừng cây này bà hay mà chỉ bông nốt quát giờ không men côn không hay cũng ma tại mà đó bạn giờ mà bảo sầm bạn đại chìm lục thống prao và rồi lục thông anh ấy ca vô khơi mà nhưng cái thả ạt sòm mà chốc hàng trong niềm đưa chỉ đại nịp quân bình về cái lắc quát ai phở và rồi chì snai ha và rồi chì ai si chìm đời đuôi mình đường miên khổ xa chẳng nên không như niềm dương mà nẹ đại đại chì dù bị chốn hay có chì nẹ đi quân mà rụp thật ra vô chẳng mạch lại bạn bảo ở copy bong thế bảo bảo sân chia cốt do của mà lên
ban phần tai công phép bọn chú môi nâng à đối dương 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 xong đây mà được thông ở cột tên giấy cứ bà bà hay ban phần tai còn là tha dương lê phép bọn chú môi nâng ca sạc xa mình lo chiều nằm bây cả ai mình đã cột mưa tới có thể hát hát mình vậy để bắn phụ cột nâng cứ bắt đầu từ lưu ca sạc xa tràn bà bởi dân chỉ dương một đứa thó mà nắng dương ở đây thì bà các phát thất có phụ tài ví dụ có phụ tài lại để tìm tìm ở phụ quan rồi có bằng khom ở phụ quan nữa phơi rừng mà chuyển luôn và tại miền phải khác còn xa còn này còn cho comment comment đại chế cổ má nhưng mà sầm đầy được bổ rán ở chế pra bị rịch sáp ở chế pra bị sòng sáp ở chế đăng bị được bổ rán đại chế ca đi pon đòi các bên đi pon là bay chuyển luôn muốn đôi chia rừng rừng giật sai rừng ấy xây xây chẳng tới ở phụ quan sầm đầy cả nên mơ tới không niêm chương trình này pon nhưng rồi đồng bệnh đại nó phải để comment quan sầm đầy nhưng mà tại còn ai thuộc ban là ô mà tên bẹp bọn là càng dễ của nó sẽ là thoa đang tắt mục tên càng sắp lại một phụ quản bà bọn xâm rạp ả rám bỏ nhóm xâm bài chất đại cột school làm bì bà bà thoa school làm bì bìa rì tử sạp bìa xong sạp ếp xe ếp xe bàn xâm bài chất mình tên bì phụ ấy đôi xâm ái ở lấy dương bạch bìa bì môn tràn bàn bạch bìa môn tràn chẳng bà sân chỉ ách ai cọt có chẳng ai cọt phải nhiều lắm bị bịa đại dương thua prà bị môn cho một prà đại bị đại cọt ở phần video áo đông khay khay như này bông ba ok tôi test này cái chuyện chỉ tìm một trái luôn này các bạn test này là không cầm thì về tất cả áo đông để chơi phía xa bẹp con thằng bên thì nó bọt bẹp con thằng đang bị chôn bẹp con thằng đang sờ lấp bạ cái đôi chân cá bằng cát vậy để thay ở con trai sẽ đẹp ca châu ru mà không sao cả đi chỉ trong khoai miền ở bên vậy thì cần bỏ phôn được bao nhiêu đại chỉ dụ chôn chôn hoàn khôi bà chỉ trong khoai nhưng mà xôm đẹp đam nông xôm sơn nổm po đó là dụ bị chôn chôn hoàn khoai á bông bà ấy con chui lướt tôi vì say bập thò bờ rán khmai bờ mình ban ấy trai xôm bây giờ châu ru mình ban trai bà hay lên lại tha công tôi ta bắt bóng á bạn bạn sẽ đái nhưng chẳng dương thời thay là sai dương thời ca pia cầm ỏi bắt bóng bà ok mình tiếp tục các showroom trong sáp đàn đi tôi test này cái chân chỉ tìm một đấy về về liền trong cam vị thị bàn chiến châu mình đào tìm mình chọc ok lúc này sản phẩm cả tam đàn test na cam thị bỏ dương ta phải đào rồi mà đào chọc chúc khi này trong sáp đàn cái đó tam về về liền trong màu đàn một bên như showroom trong cam nghĩa sống ok sống group liền